Orang Padang menjual mangku api tolannya jual. Oh seria bicarito masuk kita etong kejadian daerah meninjau lain. O ado nandisinan banamo yo bagalam ado basuku maso itu urang agamo Islam kanamo yo rajin sembayang rajin berdoa yo mamaliaro anak yatim. O anak yatim mula batigo bapaknya mati mande mati anak yatim piatu karena moyo. O mande rabia mula nama liaro o anak yatim lagi piatu dia tasabui banse pulong. Walau sungguh ditanike tanpa lupa di dalam limbo sungguh punawa kini wanse o dalam hati lai paibo. Ona yatim na di paliaro mona dek mane maso itu rubiak kana moyo. Seorang anak banamu mula masuk itu seorang banamu sedang isau seorang banamu si biudin seorang banamu setia minah. O isalah nak nagadang nomor 2 si biudin nomor 3 setia minah. Masuk itu anak yatim menyulai. Oh mangale lainyo di pasarami mulai itu mangale kartong asoy anyo lain onde sisa. Oh birudin mangale pulo inyo mangale mula inyo lain mangale wawang kumpuan ni setia mina mangale pulo inyo mangale mula orang jadi kuli orang maso itu o gaji dape mula nyolai yang kamane si rubiah. Orobia rajin nunan sumayang, anak rajin pulo bayi badan, anak yatim di paliaro. O baraka sanang rastuati baroko saju dalam kiro-kiro anak yatim batigo di paliaro napanting hati mulia untuk merawat Nona berjanji ke manusia, berjanji bana monakini. Sia narajin basidakah kena yatim masuk itu ofalonyo. Oli pegan dola bagi. Ona orang ditarata tapi berjalan ke muaro. Sungguh pun buruk, sungguh pun indah namparalu bisa lah pulang anak katigonyo na seorang membawa kepeng na seorang membawa bare na seorang membawa bawang. O bawang no dape anyolai kep yang dape masuk itu bare pun dape de anak yatim
Nyo tinggo mola mandekan duang apola kato mola nyo isal. Assalamualaikum mandekan duangin. Hola Waalaikumsalam la pulang mana ambo katigonyo naiklah ke dalam katuande mana kaduang menangi umande sirubia maso itu anak magi kepeng mana nak ganduang sungguh puninyo anak yatim sungguh pun awak mandean anak sayang pakai mandi masuk itu tak tanggung besar ngati mande bapak lu alai ade ami Omande dengarkan mola jalo itu namande baco jalo itu namande sabui nan kami tetap kawamande juo sungguh mande mola katanike nan kami pulang oh kayaji sungguh mande angke naparalu oh isi menangi lama dari sini amina dengarkan mulai anak mande itu namande tangisan anak mande layado dirantau kasadonya tidak serupa kalian sayang kamande jangan kabaragi kayo mande bertanyo indah Hoi anak mandero nak kandung kalian iyo anak yatim lagi piatu nak sanggup mande memakan kepeng kalian jalo itu namanya sapi jalo itu namanya baco kami ikhlas kama bantu kami ikhlas kama agi dari mulande bayi-bayi dari mulande elo kami kaniyo anak mande kato mande aku sayang pakai mande bukan pakai mande pun mande angkit nande kami olabi padu mandekan anjuangan deh menangi mulai mande bisinan digusuk mande desisal mande zaman angin yunde jan bayi boy boyo kami sayang mande sungguh pun kami nak yatim mande kami nak kamat lawan bagaimana oh kami sayang bagaimana kok kami nak kata lu katia kawaju-waju menjale kami tak merindu adonde kasiami kemangadu kalau tak kamande adonde oh nekan iyo kami mamande daga malang kami rupuiku bapak indah pamande indah sana indah sangene yung kunyapa mande membuang kami kamano kami kapai kunde kota de mande donde nak kerancak badangka kami